Irido ang sarong 24 anyos na lalaki kan pagsasak sa kung subuot kan sa iya man sanang karelasyon na miyembro kan LGBTQI+ community. Alauna 40 nin maagawon sa residensya ninda sa Barangay Probatya, Libmanan, Camarines Sur, kanakaaging Lunes, Enero 27. Binisto ang biktima na si alias Julius na nagtatrabaho bilang construction worker. Pigbisto man ang suspect na si alias Arjane, 30 anyos, na miyembro kan LGBTQI+ community. Basado sa investigasyon kan otoridad, selos ang ugat kan krimen. Sa investigasyon, iniyo pong si Arjin, ini pong sinasabi tang karelasyon na bakla, duman po iniyo sa kuya, nagsundo sa bilaran, na yaon naman sa iya pong iniyong karelasyon na lalaki, alagad nagkaigwa siguro ning nagkaigwa daan nin pagsiselos, na nauli po nga ni sa matinding pag-diskutiran kanduan, na nagkauli po sa pananaksak iniyong suspect. Nagsapuan biktima nin tulong saksak sa manlain-lain na partekan sa iyang hawak, mantang binawian sa ninbuhay ang sospek makalihis na maglaslas. Napag-araman man, nadai pa nahahaloy kan magkaigwasindanin na relasyon. Labanta po sa tuyang pasensya. Magkaigwa po rin marhay na pagkairintindihan, lalong-lalo na po sa sitwasyon kan araw kaya na magkaparehong sexuality, alagad nagkakaminuutan, naglagan po nindo ang sa indong mga pasensya, ninuli po ta, iba man girare itong relasyon kang sarong lalaki, sangkot kan sarong babae. Nakauli naman hali sa ospital ang biktima as nagpaparahay na. Pigpapatentehan naman ang bangkay kan sospek sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.